Teungoh beungoh bungkôh bu, berangkatlah seorang suami dengan adik antarnya pandangan seorang istri. I gata tameudoa keu lôn meutuwah, ilôn pih kumeudoa keu gata. Gata beuseutia bak ulôn, lôn pih akan seutia bak gata. Sampai peugah lé inong watée nyan, "Bang, apabila nanti di tempat pekerjaanmu kau temukan seorang wanita lebih cantik daripadaku, Bang, jangan kau lupakan istrimu yang senantiasa selalu berdoa kepada Allah untuk keselamatanmu." Apabila uroe menanti kepulanganmu di pintu ini, Bang. Oke, Dek, na masalah, ha. Mangkat. Mangkat, ibu bapak, ya, sehari dua hari dalam perjalanan tak menemukan pekerjaan, 2 hari, 3 hari tak menemukan Waalaikumsalam. Dari pane meutuwah? Lôn dari gampông Pulan. Ho ka keuneuk jak? Lôn jak mita keureuja. Na keureuja, Bapak, Pak? Geukheun lé ureueng tuha, na. Pajoh bu, lheueh pajoh, baru peutupat masalah. Ho ka keuneuk jak seubeutôi jih? Lôn jak mita keureuja, Pak. Na bak apa? Bak lôn na keureuja meutuwah. Tapi bak lôn na syarat. Bak lôn na keureuja, siuroe gaji 200. Kadang-kadang enteuk cuma tok 200. Kadang 200 siuroe sibuleuen 6 juta, peue mandum. Lôn 6 juta situ, ya, ya, buet nyoe. 3 thon takeureuja ka jitawoe. Oke, lôn teurimong, Pak. Tapi na syarat meutuwah. Apa syaratnya, Pak? Pak peugah. Kerja denganku, hanjeuet kureueng syarat jih daripada 20 tahun. Teulheueh ya aneuk muda, ya. Teuadé bak kurusi. 20 thon, Pak. 20 thon. Jih nyoe, Pak, barô 3 buleuen lôn meukawen, Pak. Lôn kuteupeue kah pan ka meukawen. Nyang kuteupeue kah lakée keureuja bak lôn. Meunyoe kah keureuja bak lôn, gaji kah dua Kureueng hanjeuet. 10 thon, Bang. Jih nyoe, Pak, lôn pike lé, Pak, jeuet. Jeuet nyoe. Malam nyoe ka éh jih rumoh Bapak, malam nyoe ka pike, beungoh singoh ka jaweueb. Malam ami teumike di aneuk muda. 20 thon. Jinoe 30. 50 singoh. Ingat kamoe keu kakak-kakak, oh, ingat kamoe keu inong kamoe. Walaupun kami hidup serba mewah di seberang sana, yang untuk awak nyoe teuingat kamoe. Kon watée susah kamoe mantong teuingat keu awak nyoe. Ingin keu awak nyoe, ha. Nyang gob teungku lakoe lôn hana lagée nyan, pat tahu tak ada peue ma. Lakoe tho-tho deh. Wéh inong lôn, lôn sibagai lakoe, takot lôn 10 thon meukawen laén. Tapi kamoe ka lheueh janji. Tapi janji awak nyan hana trok 20 thon rasa kutinggai. Aki untông lôn, ya Allah. Tiba Han takeureuja peureulée 20 thon, 200 siuroe. Sithon 100, 360 uroe. 260 uroe kali 2. Kaya lé nyoe. Nyoe mana? 700, 700. Si M siteungoh leubeh. Jeuet 20 thon ayo. CRV dah buah tengok. Dari 20 thon, aneuk sa, meusiuroe hana kureueng. Ka jeuet, Pak, meunyoe ka ureueng lôn keureuja, Pak. Dari 20 thon. Tapi, Pak, lôn keureuja ngon Bapak, bak lôn na cit syarat saboh. Meuka peue syarat nak lôn keureuja bak kah? Keureuja lôn, Bapak na syarat, lôn na cit syarat saboh. Apa syarat kah? Gaji lôn, Pak, bèk Ka lheueh kuetong beuklam. 1,6. Mak ék kah peucaya, Bapak? Mandum sementara nyoe peucaya lé, dak kureueng-kureueng biôh. Aku terima. Deal, deal. Akhirnya bekerjalah pemuda ini, ibu bapak. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, peuet uroe, limong uroe, nam uroe, tujoh uroe. Akhirnya, 10 tahun telah berlalu, misé ka meusipeuet, janggot ka meutabu, bulèe idong ka mulai teubiet-teubiet, ôk ka mulai panyang. Hana peduli lé jih bekerja, kerja, kerja mantong. Nyang pikiran watèe nyan bak inong, ék mantong, inong lôn keunan ék, ék. Cerita malam nyoe geuduek ju aneuk muda nyoe ngon bapak nyan. Pak, Singoh beungoh, Pak, geunap 20. Ka etong. Nah, geukheun lé ureueng tuha nyan. Jeuet nyoe. Na masalah. Gaji kah ka Pak peusiap. Malam nyoe kacok, malam nyoe na. Cit ka lôn peusiap. Dan hitonganmu itu sama dengan hitonganku. Atau ku takkan menzalimimu, aneuk muda. Cuman, gaji kah jinoe ka na, meunyoe kacok jinoe jeuet, kacok singoh beungoh jeuet. Cuman bak lôn na saboh saran. Na saboh saran bak lôn. Singoh beungoh, gaji kah Nyek-nyek dak ureueng tuha. Eh, peungeut tanyoe. Jadi pakon jikeu lagèe nyoe dak, Pak? Hana tawaran. Gaji kau Rehat. Kuwoe kupodok pesantren tadi. Kumita teungku, kubeuet tiep malam, leubeh daripada sehat inan. Tapi aneuk muda nyoe meupikiran. Naseuhat, peue péng. Tapi perlu kau tahu, nak. Bapak cok gaji siteungoh jeuet. Kheun lé bapak, "Nasa, meunyoe cok naseuhat hana gaji, meunyoe cok gaji hana naseuhat. Pilih antara satu, satu di antara dua." Apa aku pikir je ilée nyoe. Tanyoe nyoe hana kucok péng inong lôn, meunyoe kuwoe cit teungoh peureulée péng. Lôn jak mita keureuja, janji bak inong lôn jak mita péng, nyoe hana teuma péng. Cok naseuhat, naseuhat padit dak keu naseuhat. Cok péng. Tapi duduk termenung anak muda ini, geukheun, "Kiban neuk, ka lheueh ka pike?" "Ka, Pak." "Kiban, naseuhat peue péng?" "Geunyoe, Pak." Hana masalah, Pak. Jadi teuingat dong, Pak, padit boh naseuhat bapak jih keu meuhai dak Umi. Putus, gohlom deal. Peukacok naseuhat, peukacok péng. Ka jeuet, Pak, naseuhat mantong. Tapi lagèe nyoe, Pak, meunyoe kucok naseuhat péng, woe na ambil woe, Pak. Ka ada kata nyoe. Lôn teurimong. Pak, keu nyoe naseuhat Bapak mangat peugah bak woe. Nyoe woe nyoe keu. Nak, apabila kau ingin selamat pulang ke kampung halamanmu, Nak, dalam kau berjalan, dalam menelusuri kau perjalanan-perjalanan kau pulang, Nak, jangan sekali-kali engkau mencari tahu persoalan orang lain. Jangan sekali-kali meutuwah kau cari pakon-pakon dalam babah kah, watèe ka nak woe keudeh u gampông meutuwah. Nyang keudua, Pak. Nyang keudua, Nak, jangan kau mengambil jalan pintas untuk menuju ke kampung halamanmu. Keselamatanmu sampai ke kampung halamanmu. Nyang keudua, Pak. Nyang keudua. Nyang keulhèe, Pak. Nyang keulhèe. Jangan kau mengambil keputusan di ketika pikiranmu dan dirimu sedang dikuasai oleh amarahmu. Meunyoe gata teungoh beungèh neuk, bèk tacok keusimpulan bagah-bagah. Bèk rencana gata menyelesaikan saboh Apa teungoh beungoh? Teungoh beungoh mantong teuuem, peurah lusa. Lusa mantong teuuem, peurah buleuen ukeue. Buleuen ukeue mantong teuuem, berarti kon ulèe kah teuuem, cit kah teuuem. Nyang keulhèe nyan, nyoe kuteupeu nyoe na jadeh. Minta péng woe. Mau tidak? Cuma-cuma. Nyoe cuma-cuma lôn jok keu kah. Até lôn dapur cuma-cuma 20 thôn. Kasih hèk lôn tulông uang dengan nyoe. Cok péng 5 juta sampai pok. Dayu ni naseuhat. Pasti pulang. Ni puayang lôn meunoe. Bèk lé nyoe. Na peutinggai. Akhirnya ibu bapak geujak u likot ureueng tuha nyoe, geupeuteubiet ruti lhèe boh. Panyang-panyang, bibi nyoe panyang-panyang. Ruti bibi nyoe panyang-panyang, ruti buaya na ni. Ka lagèe igoe parang, igoe catok. Gulubum geusumpom ateueh meja. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Nyoe na perbekalanmu ketika kau pulang ke kampung nantinya. Nyoe ruti putéh untuk tapajoh uroe. Ruti itam untuk tapajoh malam. Putih watèe malam. Sebab nyoe cit ka pas takarannya. Pakai ambong, geukaleueng ju idéh. Teupancang-pancang lagèe tiang bendera. Ya, ya, ya. Nyang. Berangkatlah. Ada siap berangkat dengan diantar oleh pandangan seorang toke ketika itu. 5 hari dalam perjalanan, ibu bapak, ruti nyoe ka mulai geupajoh biu-biu ruti. Di perjalanan ketika lelah, dapatlah dia menemukan satu perkampungan kecil. Namun, Penduduk di kampung itu cuek mandum. Ujong toh, Pak, ka kalon sidroe kah bak ujong ah? Gét, Pak, makasih, Pak. Sama-sama. Angkat. Trok keunan bak penginapan watée nyan, jak bak kasir. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Na kama kosong, Bang?" "Padit boh peureulée kah?" Tukang kumiet nyoe. Meunyoe tanyoe, Bang, hana tem éh lé nyoe. Padit ongkoh, Bang, singoh beungoh kajok, meunyoe kajok, nyan na kakah na. Angkat aneuk muda culok, nunggu culok-culok, akhirnya dia temukan prak. Pemuda ini akhirnya di tengah malam baru dia terbangun. Pakon teubeudôh watée teungoh malam? Karena ada suara orang tua yang sedang meminta tolong di luar sana. Na sidroe ureuëng tuha teungoh iklik-iklik diputa-puta lam manoe nyan, ibu, jigulé-gulé, geugulé-gulé. "Tulông," ikheun, "tulông, sakét dapeuet lôn, tulông." Aneuk muda nyoe geubeudôh geujingeuk rot tingkap lah, mak, nek soe nyoe? Ho cucoe. Akhirnya ibu bapak, pakon kadang nek nyoe? Buka pintu, teringat kepada nasihat seorang toke yang 10 hari yang lalu pernah diberikan kepadanya. Ya Allah, kupatéh jih peue kubantu nyoe, kubantu nyoe peue kupatéh jih. Tuhan ho lôn, ya Allah. Tapi akhé cok keusimpulan lé aneuk muda, "Ya Allah, bah keu kucok nyan jih, meuhai dak kubloe." Meurutoh saboh. Beudôh aneuk muda geugrôp di teumpat éh, geukaleueng ju bantai ateueh ulée. Muka piôh inan tu. Kahek ka turak-turak inan muka piôh. Akhirnya ibu bapak tertidur anak, untung hana kucok péng. Meunyoe kucok péng dak si M siteungoh dak, meunyoe ka putôh ulée ngon badan geupeue péng. Adak udeb tanyoe mantong le péng tabloe rukok hana mulée, ijok rukok lé gob. Tanyoe le péng. Nyoe rukok samoe ngak, na keu bak ureueng keudè. Nyang kon rukok geujok, ngon tong rukok di tanyoe. Alhamdulillah ya Allah. Untung, untung, untung. Kira jih untung watée ka trok. Watée ka trok bak masa inan keu untung, nyoe sigohlom nyan tapeupuet-puet nyoe. Hana mangat até. Cit ka lagée jih. Ha kan? Pakon meulet tak kajak, pakon meulet tak kajak. Ha kan? Pajan tateupeue hana meulet-meulet nyang seulamat. Pajan untung. Bang kakak ibu droe mandum, ureueng nyang preh hana mangat nyan. Tanyoe nyang keunong preh pih hana nyaman. Tapi ketika meulet tajak, sweeping ternyata di depan kita mulai berhenti, kemudian lewat. Lheueh sweeping, untung meulet kujak. Meulet, untung! Nyoe hana keumah lôn. Delay, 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 delay. Ada satu cerita dulu ya. Suatu zaman itu, ada bangsa kanibal tinggal di pergunungan. Jadi rajanya besar, raya panyang, hitam, meubulée dada. Sup untuk dipajoh lé raja watée nyan. Nah, untuk dipajoh lé raja nyan. Ya, ya. Di dalam gampông nyan ibu bapak na sidroe aneuk muda buta. Lalu kan popo-popo keu Tuhan. Mai Tuhanku, Tuhan hana adé, pakon keu jeuet lôn buta, ya Allah. Pane mak, teungoh-teungoh watée lagée nyan siuroe, dua uroe, lhée uroe, ngon aneuk muda nyan dibeureukah lé awak nyoe bunoe. Ma awak laén iteueng nyaréng, awak laén dipaga, meunyoe pungo, meunyoe bunoe hana deuh buta. Nyoe beureusi, iji galak nyang gleh-gleh. Trok keudeh aneuk muda nyoe na meulapan ipumano. Lé ipumano disabon, disikat lé aneuk buah, kemudian dipeuduek dalam kama, kemudian dijok makanan mangat-mangat untuk dipeusehat. Lagée tanyoe makan dagingnya. Gét. Aneuk muda nyoe bunoe ibu bapak pengawal, oh, dicok nyang buta. Sebab nyan nyang mangat cok. Icok dihila ju cit ka gleh nyang buta, kalau teugôt-teugôt, oh, imé ju keunan. Kalon dia raja. Buta. Buta, Pak. Nyang buta peuleueh nang ju. Cok nyang laén dong. Nyoe, nyang intat u gampông deh, nyang intat. Hana mangat nyoe. Kureueng gizi. Buta, Pak. Cok nyang laén. Nyang gleh-gleh cok. Nyang gleh-gleh dibantai nan, meugrogong su rukung watée nyan di sampéng nyang buta nyan. Buta meututui, meututu. Watée nyan keu teubiet su nyang buta lam até, "Untông lôn buta, ya Allah. Meunyoe teubleuet ka seulamat lôn uroe nyoe." Beberapa hari yang lalu dia mengatakan, "Kenapa Engkau menciptakanku buta, ya Allah?" Pada hari itu Bila tanyoe menguntungkan, maka untunglah kita ketika itu. Ginyoe cit nyoe bunoe, untung na kucok péng. Ka berangkat lagi. Sampailah 5 hari perjalanan ketika itu, 5 hari perjalanan sampailah suatu tempat. Di ketika trok bak saboh tempat nyan, ibu bapak, bak geulinyueng, bak idong na iboh, bak mata na cit iboh, hana tuho culok lé. Le dah. Lewat aneuk muda nyoe bunoe ngon ruti lhée krek ditinggai lhée siteungoh teuk, dua nyang dua krek siteungoh ditinggai nyang jeuet Lai, mana kau? Tuwo gampông, Bang. Mana kampung kau? Ujung sana, Bang. Ikut kami aja kau. Insya Allah ikheun. Nyoe paleng bagah, Bang, paleng trép. 3 hari ubang sudah sampai ke kampung halamanmu. Ingat aneuk muda, oh, cit bagah. Karena teuingat keu inong. Mangat bagah, oh, cit rot nyoe. Padum upah, Dek? Jok tayue. Muda ini teuingat lam peusan toke, "Jangan kau mengambil jalan pintas, Nak, walaupun itu dekat, tapi tak akan menjamin keselamatanmu." Kheun lé aneuk muda nyoe watée nyan, "Dek, hana payah jak intat lé, Bang. Péng 1 juta kacok keu awak kah ju, ibang bah keu bang jak rot biasa." Hai tem meunurot paksa jak rot biasa mantong. Akhirnya ibu bapak 5 hari dalam perjalanan sampai ke satu kampung. Tanyong lé ureueng gampông watée nyan, "Pakon kah seulamat? Hana lom ureueng nyang seulamat woe dari gampông pulang sampai ke sini. Adakah kalian bertemu tadi dengan orang-orang di sana?" Nah, ipakat lôn, kemudian hana lôn tem karena nasihat daripada toke lôn untuk jak tak mengambil jalan pintas, karena jalan pintas nyoe hana seulamat. Untông han taseutôt aneuk muda. Pakon? Karena orang-orang nyang seutôt-seutôt awaknyan Kebetulan sampai dia ke rumahnya, adik lôn tuan ban bandum, ibu bapak, tepat di waktu Isya. Isya. Meunan trok u rumoh keunan dari jiôh na ot-noet meunasah nyan, ikalon rumoh. Rumoh ka deuh, lampu mantong na. Di dalam mantong na panyöt. Inan keu kalon, ya Allah, ka trok lôn woe u rumoh. Tapi ragu. Oh, inong lôn lah nyan peue inong gob. Nyan nyoe kugeutok ju eunteuk kakoe inong lôn itak lôn lé lakoe. Bah ku yang sedang tertidur di samping paha istrinya. Meututui, meuguyoe ruti nyoe. Kakah meukawen lagi nyoe. Janji mana ka peuet tu. Nakai kan? Poti. Teungoh mumet-mumet, teucok balok. Ulabuih bandua. Muncak. Rot balek nyan, kemudian dia tret u likot bacut, inan na sibak bak kayèe, cit jih pula dilèe, maka 20 thôn ka rayeuk. Nyang keu nyan bagi pangke. Nyang kupula awak nyan, no. Iduek ju inan, mo. Sampai beungoh ibu bapak, batinnya belum terasa tenang. Kemudian dipeuteun-peuteun, lagèe nyan diteubiet mata uroe. Kemudian barulah dia sampai kepada anak, kepada. Watèe ka lagèe nyoe teuingat u gampông, watèe awak nyan kon teuingat u gampông. Tapi nyoe hana. Watèe teumong u dalam geusut ju ruti nyoe, nyoe nyang na bungo ruti coklat na. Ka sibuleuen bak rot. Muju-ujeuen uroe. Bungo itu. Peugah bak aneuk, "Kacok teukin neuk, ikak kai aboh ju ité dah culuk-culuk dangoe ité ya." Nyoe keunoe nyang na. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum cok teukin, ité kali saboh-saboh, preh-preh koh, koh lé. Koh keu lé ayah watèe nyan. Teukin nyan ikoh lé hana ipajoh lé. Ibalek blah jih ikoh ma blah di lalu. Peudeueng na nyoe saboh kamé ju keunoe. Cok peudeueng, si ngon peudeueng hana cit. Beuôt. Dia tahu. Ka trép nyoe. Pemuda ini adalah ibaratnya tanyoe nyang udép dalam donya nyoe, bang. Nyoe tamsilan ya. Aneuk muda nyoe nakeuh tanyoe kakak. Aneuk muda nyoe nakeuh tanyoe abang. Roti itu adalah roti putih adalah siang, roti hitam adalah malam. Roti yang sudah kita lewati, siang dan malam yang sudah kita lewati, mustahil untuk kita bisa kembali menemuinya. Nyang ka habéh-habéh ju, nyoe umu tanyoe, bang. Perjalanan usia kita ditelan oleh hari dan malam. Kemudian ruti coklat nyoe peue teungku? Ruti coklat nyoe adalah amalan tanyoe lam donya nyoe, bang. Perjalanan teungku, perjalanan aneuk muda nyoe woe u gampông nyan peue teungku? Perjalanan usia kita semakin hari semakin mengurang. Rumoh aneuk muda nyoe peue untuk tanyoe teungku? Rumoh aneuk muda nyoe nakeuh alam barzakh untuk kita, Bapak, yang suatu saat kita akan pasti pulang ke tempat kita itu. Aneuk ngon peurumoh inong nyoe lakoe nyoe bunoe peue teungku? Itu adalah Mungkar dan Nakir yang sampai sekarang masih setia menanti kedatangan kita. Nyoe istirahat. Walaupun tanyoe teungoh teungeut, pada hakikatnya kita sedang pulang. Pakon pulang? Semakin seiringnya waktu berjalan, usia kita semakin sedikit. Jatah umu 60, ka 50 tanyoe malam nyoe, bang. Tinggai 10 thôn teuk. 50 thôn nyang ka lewat kita pulang, pulang. Nyoe teungoh tahu. Zaman kita, yaitu alam barzakh adanya. Ingat, nyoe adalah lika-liku dalam kehidupan. Sementara yang ditemukan oleh aneuk muda nyoe sidroe ureueng inong ahli sihir, itu gambaran dunia, bang. Itu akan hilang, tinggal di dunia, kemudian kita sibuk dengan dunia kita sendiri, yang akhirnya kita tidak akan selamat sampai ke kampung halaman kita. Aneuk muda nyoe peue teungku? Aneuk muda nyang tukang preh ajak-ajak tanyoe nyoe, bang, tali permusuhan persaudaraan di mupake. Padahal dengan disebabkan dengan hal yang sepele. Bisa saja ngon sebab sineuk aneuk manok. Bisa mantong ngon sebab kadang aneuk tanyoe roh ijak, kadang roh idot lé adek tanyoe. Nyan jeuet keu pake sampai-sampai 3 thon tanyoe hana tapeugah haba. Terjebak kita di sana. Bila kita ingin selamat, apabila kita ingin selamat pulang ke kampung halaman kita, ke alam barzah, hendaklah kita mengingat tiga pesan daripada toke aneuk muda nyoe. Insya Allah, kecuali barô jeuet na pakon polisi yang mereka yang mulia-mulia nyoe ingin menyelesaikan satu permasalahan. Dan pada mereka akan selesai satu masalah. Na ureueng meulo, mé kantô polisi. Polisi wajar menanyakan pakon. Pakon? Karena polisi ingin menyelesaikan masalah. Bila kita hana ingin menyelesaikan masalah dan bukan kapasitas tanyoe menyelesaikan masalah, bèk na pakon-pakon. Meunyoe keuneuk seulamat, bang. Dan apabila berkapasitas tanyoe menyelesaikan masalah, wajib kita menanyakan pakon. Nyoe imé ureueng meulo kantô polisi, hana tanyong pakon, pakon dah selesai. Meulo, Pak. Meulo. Bapak meulo? Lôn meulo. Bapak meulo cit? Meulo. Hana pat tanyong-tanyong goe, Pak, hanjeuet pakon. Meulo, Bang. Lam gampông, ureueng tuha lam gampông ketika ingin menyelesaikan masalah, beuna pakon. Supaya na titik temu nantinya. Pakon ka meulo? Itampa lom, Bang. Pakon ka tampa lagi? Iludah lom, Bang. Kah pakon ka ludah lagi? Ijilek-jilek lidah lom, Bang. Hai, Bang. Pakon jeuet brôk dah muka kah? Hana teuingat kuboh phon, Bang. Berarti inoe cok kesimpulan, berarti salah sangka. Silap. Lakèe meu'ah. Lagèe nyan, pakon bagi ureueng yang ingin menyelesaikan satu masalah. Kita yang hana hubungan sapeue, cuman ingin tahu tentang aib saudara kita, dak jeuet bèk na pakon kakak meunyoe tanyoe ingin seulamat. Gini ji, apabila umpamanya sidroe-droe ureueng kadang melakukan satu kesalahan yang di hadapan tanyoe, dan kemudian meunyoe nyan kewajiban tanyoe, pakon tanyong. Bèk nanti aneuk tanyoe ibonceng lé aneuk agam takalon dak. Hanjeuet pakon-pakon dah. Inali. Bonceng laju. Tewoe aneuk tanyoe kajak ngon agam na. Oh, Mat. Kajak, oh. Oh, Mat. Kajak. Kajak, Mat. Membenahi dan berkapasitas kita untuk membenahi anak-anak kita. Kon maknai hanjeuet tanyong pakon seungap mandum. Demikian kita akan selamat sampai ke alam barzakh nantinya. Yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam kita beribadah kepada Allah. Bèk ngon seumayang tanpa ada belajar, tanpa ada usaha sedikit pun. Meunoe seumayang han tatem, majlis taklim han tatem jak, kata seumayang-seumayang, ayat seumayang hana meu-o tanyoe, rukun qauli hana bereh, rukun fi'li juga tak benar, rukun qalbi juga tak pernah kita belajar. Tanyoe taharap peue watèe nyan, meunyoe ka tatem seumayang kiban ka seumayang, Allah maklumi keadaan tanyoe. Kalau Allah maklum keadaan tanyoe, memang maklum, tapi kon nyan nyang geupeumaklum lé Allah Taala. Kalau memang demikian, Allah tak mengutus seorang rasul untuk membenarkan umat manusia dalam bersyariat di dunia ini. Maka seumayang wajéb meurunoe. Cara tueng ie seumayang yang benar wajéb kita belajar. Ndak bisa sai kanan tong hanjeuet. Makai ureueng nyang hana seumayang lam donya nyoe bang ada dua kakak. Pertama, orang yang memang tidak salat, maka dalam syariat dia tak dikira sebagai orang yang salat. Macam hana, apa kira salat? Cit hana sagai. Yang kedua, mereka salat, namun tak tahu tata cara fardu dan rukun, juga syarat mengerjakan salat mereka tak mengerti. Walaupun mereka salat, mereka tak dikira salat di dalam agama kita. Nyan jih bang. Nyan. Maka betapa banyak orang yang salat namun mereka bermaksiat kepada Allah. Padit ramé ureueng nyang seumayang, tapi lagèe biasa nyi. Seumayang ah. Ni seumayang, seumayang nyi lagèe nyan ni. Mana teungku peugah gob teungku seumayang-seumayang ju, keung keugok, keung keugok ju nyan ni, kon teungku peugah nyan ni. Nyoe kon untuk awak nyoe, untuk ureueng nyang hana seumayang nangka nyoe. Iji meutingkat-tingkat ata nyan. Iji meutingkat-tingkat ha. Ureueng nyang hana seumayang cara peugah jih kiban, seumayang ju ilée. Ubok-ubok ju. Hei, meunyoe tanyoe nyang kana sigoe-goe seumayang, oh kiban, peubiasa seumayang. Ureueng nyang ka biasa seumayang kiban cara peugah, meurunoe peubeutôi seumayang. Iji meutingkat. Supaya mangat itamong. Mangat di ureueng hana seumayang, tayue ju seumayang, ka meurunoe nyoe, meurunoe jih, meurunoe nyoe, meurunoe jih. Bèk tuwoe tamong tarekat. Nyan iha haba nyoe, haya aku. Tinggai nyoe. Nyoe kan lagèe nyan, seumayang lé. Lagèe nyan, nyang ka tem-tem seumayang, benarkan cara solat kita. Nyan jih. Ka beutôi cara seumayang tanyoe, usahakan beukhusyuk tanyoe seumayang. Jibiôk-biôk bertahap. Tanyoe pun lahé dari mak tanyoe dilèe, bang. Ka lôn ban bandum. Hana plueng laju, geulubub lahé plueng laju. Hana. Aa cit ilèe, tiadé-adé cit ilèe. Meunyoe na aneuk miet ban lahé plueng bidan-bidan meuninggai nan. Na aneuk miet plueng lahé, ban lahé plueng peue? Bèk bidan, ayah hai meuninggai. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Kemudian yang ketiga, bila kita ingin selamat dalam roda perputaran hidup di dunia, supaya kita selamat, jangan menyelesaikan masalah dalam keadaan kepala kita itu dalam keadaan ulèe dan dalam keadaan panas. Baik dalam bermasyarakat ataupun dalam berkeluarga. Nyoe beuingat tak, bang? Apabila lam saboh rapat, tanyoe teungoh rapat, na tanyoe teungoh na saboh pendapat, kemudian pendapat kita itu tak didengar oleh orang lain, padahal tujuan tanyoe gèt, namun bak watèe nyan mereka tak menerimanya, mungkin ada sentimen, jangan permasalahan ketika itu kita selesaikan. Tapi pajan cit, preh lusa, preh lusa raya, insya Allah ketika refresh pikiran tanyoe akan mudah. Lagèe nyoe cit lam keluarga. Dan tanyoe bang meunyoe lam rapat lagèe nyan cit, meunyoe ata tanyoe tan ata gob beutapatéh. Bèk ata tanyoe han ata gob han tadeungoe. Bèk lagèe nyan. Mambak abang kiban cit pokok ikon lagèe nyan. Kon nyang keu meunyoe nyang paih abang kiban, pokok ilôn kon lagèe nyan. Ilôn hom, pokok ikon lagèe nyan. Nyoe meunyoe model nyoe lam rapat, mat ramé-ramé hila ti uluwa ju. Hana jeulaih ya? Hana jeulaih. Kon lagèe nyan ji. Tanyoe meunyoe han teutuju tanyoe, peugèt pendapat tanyoe. Kon lagèe nyan ji. Cuma mangat pas, real, deal. Dah. Yang kedua, juga dalam permasalahan keluarga. Ketika tanyoe teungoh mupake ngon inong tanyoe bang, kadang-kadang tasaba siat. Ya Allah, Tuhan, kulôn teuingat keu aneuk lôn, ya Allah, kusaba, kusaba, kusaba. Tapi mantong amarah nyan. Kusaba, kusaba. Taujoe peutoe bak inong tanyoe. Jih teungoh seuuem. Bak watèe nyoe bang meunyoe teungoh seuuem pikiran tanyoe dak jeuet, jangan berusaha menyelesaikan masalah ketika itu. Pakon? Akibatnya nanti ketika istri kita melawan, watèe nyan keuh tanpa sadar mungkin kata-kata taleuek ditubit lam babah tanyoe. Ketika kita talak istri kita, yang menjadi korban anak-anak kita di kemudian hari. Makanya nyoe adik-adik dan tuan-tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bapak abang, teukeudi umpama tanyoe mupake ngon inong tanyoe bang, teubiet tanyoe siat ilèe bak keudè. Ka leupi-leupi tawoe, igunci pintoe teungku, beungoh singoh tawoe. Nyan ji, bèk tatom pintoe ju ilèe, sabab pakon, meunyoe ka tasipak pintoe leukang, pintoe singoh beungoh tanyoe cit nyang peugèt. Peugèt lôn pun laén. Meunyoe tanyoe tukang sipak, tanyoe tukang peugèt, gaki sakét, bawot payah tabloe laén. Maka na peue ah. Leubeh gèt enteuk meunyoe ka igunci pintoe, geusuek ngon pintoe, seulamat, seulamat ya. Teubiet meunasah tanyoe na, bloe autan saboh bak keudè. Bèk itutuih lé nyamok demam tanyoe. Ni kan ngaji mudah-mudah tang udép ha. Bak galon na teumpat taéh. Beungoh singoh lôn manoe-manoe, tameukupi bak warong nyan tawoe. Keu nyan, ujoe keuh. Teungku bak teungku peugah, meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah? Han peugah keu lé awak nyoe, mak kudeungoe lôn. Aséng dong. Nyan ji. Dan ada, nyoe lakèe meu'ah, bang. Kadang-kadang na seulama nyoe tanyoe meukeuluwarga. Nyoe lakèe meu'ah, bang, yo. Lakèe meu'ah, bang. Mungkin kadang na keujadian nyang sama lagèe lam ceurita lôn nyoe. Nyang pernah kita alami kadang. Na kadang seubahagian tanyoe keuluwarga nyoe lakoe ngon inong nyoe ka pisah teumpat éh kadang leubeh daripada 2 buleuen. Inong éh lam kama, lakoe éh bak dapu. Na, kemudian tamong lam saboh rumoh, watèe meurumpok kalon ho laén. Bu tanyoe iboh, kemudian kupi tanyoe iboh, imarit hana. Na nyang bang. Tatamong tanyoe lam kama, iteubiet jih. Tateubiet tanyoe itamong jih. Taéh tanyoe inan digeser jih bak dapu. Tanyoe hana trok até taéh tanyoe bak dapu, iék ilang kama. Banci keu tanyoe. Nyoe meunyoe lagée nyoe posisi tanyoe lam keuluwarga kiban keuadaan tanyoe adék. Apa yang harus kita lakukan? Pertama, bungkôh bajée meudua ôn bang, beurangkat tanyoe jak meuranto siat. Bék meupayeuk-payeuk i rumoh. Bungung tanyoe kadang lé inong tanyoe. Gogo teuk muka tanyoe cit, gogo teuk jumoh tanyoe cit na. Pulang kadang tanyoe misé hantom takot. Ka lagée tiku lagée kakara. Jih nyan ni, cok bajée meudua ôn, cok liwu meudua ôn, pasoe lam tas, peugöt paspor, berangkat kita ke Malaya. Trok keudeh, bék telepon-telepon inong tanyoe. Keureuja ju meunan buleuen. Kana gaji tanyoe meulimong juta ideh. Ingat oh, nyoe cara. Kana gaji tanyoe meulimong juta ideh. Telepon aneuk tanyoe. Assalamualaikum neuk, waalaikumsalam. Nyoe ayah neuk. Ayah ya? Adék ka sehat? Alhamdulillah sehat. Bék tanyong mak ai, meusikrek bék tanyong mak ai, bah inan ni. Biasa ya. Nyan mak ai cit na inan na. Ayah, mak. Adék ka sehat? Alhamdulillah sehat. Oh, keu jinoe yah i Malaysia nyoe, nyoe na péng biu, nyoe yah kirém, ka tulông kirém nomor rekening. Meunyoe hana ka tu'oh ka peugah bak mak ka. Nyang kalon keu jeureuneh maté. Bék nyang tanyong mak ai. Yo, péng 5 juta kirém ju lé. Kemudian, bék telepon-telepon beuna lhée buleuen. Peuteun. Teuringat nyoe peuteun. Nyan dalam jangka lhée buleuen ti ai tanyong bak aneuk nyan, telepon ayah kah, ayah kah, telepon ayah kah. Hana mak kami suami ya. Ukeue, lhée buleuen, peuet buleuen ukeue baru telepon. Tanyong mak ai sikrek nyoe. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Ayah. Assalamualaikum, Neuk. Waalaikumsalam. Bah, Neuk, sehat, Neuk? Alhamdulillah sehat, ya. Adék? Adék sehat cit. Ho, adék? Adék ka jak beuet, ya. Mak kah, Pak? Di sini, Nana. Mak lé ho ka jak, Nana? Di, Nana. Mak kah sehat, Neuk? Nyang keu nyan, ya, mak kurang sehat, ya, lagée ulée, mak, ulée peue-peue, ka ipeubah ulée, ka lagée phon cicém, ya, mak. Koyok nan biu, nanu, nan biu, ulée peue-peue, ka ibulat, ya, di pasal sakét. Inan keu tapeugah, Neuk, bék kah peudiyeu mak kah sakét meutuwah, ya, hana inan. Nyang tukang kalon kah nyang keu mak kah? Nyoe na yah kirém péng biôk meutuwah, ka jok péng bak mak kah, ka yue meuubat mak kah. Nyan kirém péng 6 juta péng, peunak su ibloe lé mak kah bloe ju. Kah peunak su ka lakée bak mak kah, inan keudeh jideungoe. Ai sayang, ai undang-undang. Nyan pane na? Ukeue singoh ka jih lakée marit jih. Tawoe 2 thon u lukeue. Ama, na lé, ya. Ka lagée nyan, nyan, bak pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka seulamat, ya. Ijih bang untuk peureuloh nyoe mudah, tapi untuk memperbaiki butuh proses yang lama untuk supaya itu jadi baik kembali. Bukan semudah kita membalik telapak tangan, tidak. Maka tanyoe meunyoe beungéh lagée inong bak mak kon ka 2 buleuen, dah 3 buleuen pita teumpat, jak meuranto, jak meuranto. Inan, ipaték. Pulan ilam. Trok paték telepon keunoe gampông. Nyoe ka kujak. Na ka kah? Na ka kah? Na ka kah? Meunyoe model nyoe kon antu, burông tujoh ilak bak inong nyoe. Iji kon lagée nyan cara. Biarlah masa yang mempertemukan kita. Biarlah masa yang mendinginkan keadaan kita. Cuman sabar. Kuncinya mesti sabar. Nyan dong. Sabar, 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 sabar. Dia nyai ji. Nyai meukawen laén teungku. Kiban ni meukawen laén dong tanyoe. Ijah lé ulôn teungku na agam laén teungku. Mak meunyoe hana cre bagi meukawen, asing dong. Dipasah lôn teungku. Jak kan teungku agée. Iji meunyoe pasah nyoe na syarat untuk sah pasah tu. Meunyoe tanyoe na tajok beulanja, kemudian tanyoe tahu na, kemudian dia nucus kepada kita. Bagaimana peugah? Peugah lagèe na. Dan kalian kakak, ingat tau, di malam Isra wal Mi'raj Nabi, ketika Nabi bermain ke neraka Allah Subhanahu wa Taala, watèe nyan Nabi ban meunan tamong lam nuraka, deuh geukalon lé Rasulullah sidroe ureueng inong babah luwah 7 hah, lagèe babah rot. 7 hah. Luwah babah. Bibi ka lagèe ban moto. Lagèe pacak droe dah. Bayak-bayak ka teuhanu. Kheun lé Nabi Jibril, nyoe peue Jibril lah? Nyan Muhammad bibi. Bibi peue Jibril? Bibi, bibi na. Soe bibi nyoe Jibril? Itulah gambaran daripada mulut umatmu Muhammad, seorang perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Biu-biu taleuek aja le. Sayang lé, taleuek aja le. Puwoe lôn bak mak ngon ayah le. Taleuek meurandau ke bak itu. Bèk, bèk lakèe-lakèe taleuek. Nyan nyan jih, peuteun. Ayo tanggong nunggu beu-o dak lakoe lôn nunggu o-o beu-o tunggu am nyoe beu-o nyan laén. Ha, nyan laén nyoe beu-o. Sebab wajib bagi kami memberikan nafakah kepada kalian. Wajib kamoe mita teumpat éh, kamoe bloe bajèe keu awak nyoe, wajib kamoe boh teumpat tinggai keu awak nyoe, beu mampu kamoe. Nyang layak untuk teumpat awak nyoe tinggai, nyan keuwajiban kamoe. Nyan. Jadi, untuk nyoe pengadilan na, na nyang teuh. Maka ya bang lôn mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mudah-mudahan lé boh nyoe ibu bapak. Bunda ingat noh, jangan menyelesaikan satu masalah dalam keadaan kepala kita masih panas, kemudian jangan mencari jalan pintas untuk supaya kita bisa semangat ibadah, kemudian yang keulhèe dak jeuet, jangan mencari tahu gimana keadaan orang lain supaya kita bisa selamat sampai ke alam barzakh kita nantinya. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan tanyoe nyang mantong udép ketika kembali kepada Allah singoh dalam keadaan selamat sampai ke tempat transit kita di alam barzakh dalam keadaan selamat. Amin ya rabbal alamin. Kadang silap bak lôn marit, ibu bapak, tupèh hati lôn lakoe meu'ah, beurayeuk that meu'ah. 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu, nyoe kadang gasa narit lôn tuan, nyoe lôn lakèe meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biu nyan tabeurangkat jua na peue-peue dulu. Mana peue dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asa'a ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.